hijo le encanta hacer fotografía de naturaleza. Si quieres regalarle algo realmente estimulante a un niño, regálale una cámara de fotos. Y al final hizo su aparición.
Si hay una cosa que he aprendido en esta vida, es que si no eres feliz con todo lo que tienes ahora, tampoco lo serás aunque seas dueño del mundo.